Acara yang keempat, yakni Al-Mau'izatul Hasanah. Yang mana Al-Mau'izatul Hasanah yang pertama kami haturkan kepada Al-Mukarram Kiai Haji Khotibin, kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng jâgâ. Ya Nabi, salam alaika. Alaika ya Habib. Salawatullah. Asyraqal badru fakhtafat minhul buduru mithla hus. Qattu ya wajha sururi ya Nabi salam. Allah. Salam alaika ya Habib. Salawatullah. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksirun. Anta misbahus suduri, ya Nabi salam. Allah, ya Rasul salam. Ya Habib. Salawatullah. Marhaban, marhaban, ya Nuh. Jaddal Husaini, marhaban, ya Nurul, marhaban, marhaban, marhaban. Husaini, Allah, marhaban, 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 ahlan. Marhaban, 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 ya khaira da'i, Rabbi faghfir li dzunubi bi barakatil hadi Muhammad. Allah, Rabbi faghfir li dzunubi bi barakatil hadi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alanallahu miftahan lil khair. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana tafarruqan ma'suma. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amma ba'du. Sadhâjâ para masyayikh, segenap para kiai, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, alladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah, wabil khusus al-mukarramah Ibu Nyai Hajjah Ma'rufa Sabri Muntaha, beserta segenap keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tuan rumah Bapak Kusnadi beserta segenap keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Bapak Kepala Desa Benci bân sadhâjâ jajaran aparatur dhisa sè sanget bhâdhân kaulâ ta'atèn, pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pengurus Jam'iyah NU sè ampon sudi menemani kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, sè sami-sami sadhâjâ insyaallah èmolja'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sokkor kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân salalu kaulâ bân panjhennengngan mengatakan alhamdulillahirabbil. Tantona sokkor bân pojhi ka'dinto èatorraghi dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran kantos sa'at malem mangkèn Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bu-ambu aparèng kabellasân dâ' kaulâ sareng ajunan è sa'at malem mangkèn kaulâ èparèngè aèng. Pocari Sweat. Kaulâ bân ajunan è sa'at malem mangkèn diberikan kesempatan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bertemu muka, kaangghuy bersilaturahim, kaangghuy bhung-nyambhung bhâlâ nyambhung tarètan. Sè sa'at malem mangkèn, alhamdulillah, èghuna'aghin kalabân acara sè bhâghus, acara sè pacèn lakar èkasennengngè sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan bisa katemmo, bisa bermuwajahah, bisa bersilaturahim kalabân sèttong harapan. Mudah-mudahan kaulâ bân panjhennengngan beserta sadhâjâ kaluwarga, sadhâjâ tarètan èparèngana ma'onah sareng Ghustè Allah, èparèngana lanjhâng omor sareng Ghustè Allah, èparèngana bârâs salamet sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Amin. Salatullah wa salamuhu, kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi dâ' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Kalabân sèttong harapan, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sè kantos sa'at malem mangkèn ta' onèng kaènga' sèra salèrana Rasulullah. Èngghi, Bu? Bâdâ sè onèng? Bâdâ sè tao? Padâ. Padâ ta' taon arèya. Kaulâ sareng ajunan kantos sa'at malem mangkèn, kantos jhâm mangkèn, bi' Ghustè Allah ta' èberri' kasempadhân onèng, ta' èberri' kasempadhân paddhâng sacara langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè harapan moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan beserta bângaseppo-bângaseppo sè ampon mendahului kaulâ ajunan, beserta para ulama, para kiai, ghuru kaulâ ajunan, beserta almarhumah Ibu Suri Parti. Arèya ghut kalèro ghi' buru kana. Parti Suri. Suri Parti. Jhâ' ko' nebbhus sè sèttong bâkà, Bu Suri kala. Beserta Bu Suri, sadhâjâ kaluwarga, bân sadhâjâ para ulama, para kiai, sè pacèn lakar dhâddhi pambuka kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy malakukan kabaikan, moghâ-moghâ èpapangghiyâ ghu'-lagghu' sarta Kanjeng Nabi bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara saèbu arè kadhiyâ mangkèn sè èlaksana'aghi sareng Pa' Kusnadi. Polè, polè. Acara 1000 hari almarhumah Bu Suri Parti. Sè sa'at malem mangkèn sareng Pa' Kusnadi èbâdâ'aghi nèka hikmat bân manfaat palèng sakonè' sè kaulâ bân sampèyan mengambil hikmat bân manfaat nèka bâdâ tello' macem. Bâdâ tello'. Bâdâ tello' macem. Duh, pas HP malolo kakèna. Jhâ' ra sabâ' ghâllu HP-na. Sabâ' HP-na, sabâ' HP-na. Allahumma shalli ala Muhammad. Acara saèbu arè kadhiyâ sa'at malem mangkèn nèka mangandung tello' hikmat, tello' manfaat. Tello' manfaat. Tello' hikmat, manfaat, tello' manfaat. Iyâ terros la dâ' iyâ malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu alaihi. Ghunana ngabâdâ'aghi acara 1000 hari nèka kaulâ bân sampèyan nèka ngaollè tello' macem hikmat. Sèttong, kèng Pak Kusnadi beserta keluarga. Kamma Pak Kusnadi? Oh, bâdâ. Oh, Pak Kusnadi rowa. Jhâ' lang-maèlang dhâggi' mon molèya. Yâ enjâ' co-ngoco. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng Pak Kusnadi cè' terrona mabhunga'a istibsyaron lil amwat nomer sèttong, Pak Kusnadi kèng cè' terrona bân kaluwarga mabhunga'a majembhârâ ka Bu Suri Parti. Kèng cè' terrona mabhunga'a, mabângghâ'â rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur, èngghi ka'dinto Bu Suri Tong. Sè nomer duwâ', ibtigha'an lil barokah. Hikmat, manfaat dhâri salameddhân sè èlaksana'aghin è sa'at malem mangkèn. Nomer duwâ', ibtigha'an lil barokah, kèng cè' terrona ollèya barokana rèng. Sè nomer tello', tadzkiran lil ahya, ghunana kaulâ bân panjhennengngan dâteng hadir ka ka'dinto tempat è sa'at malem mangkèn karna Pak Kusnadi nyalameddhân, arebbhâin, nyadhâkaèn, adu'aaghin almarhumah Bu Suri Parti, è sa'at malem mangkèn kèng terro maènga'a ka kaulâ bân sampèyan kaangghuy khusus orèng sè odi' bâdâ neng è alam. Kaulâ paya, Bu. Bârâng. Padâ bânnya' bârâng lagi kanto. Omikron. Corona la marè. Satèya embu'en corona. Taon dâteng eppa'en corona. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr moghâ kaulâ bân sampèyan èparèngana lanjhâng omor, èparèngana salamet bi' Ghustè Allah Subhanahu. Karo coma è sa'at malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan nèka bisa bertemu moka enga' nèka, Bu. La cokop abit kaulâ bân sampèyan mendambakan saperti nèka along-polong, èngghi napa bhunten? Cokop abit kaulâ bân sampèyan ta' along-polong karna bâdâ panyakèt, alhamdulillah. Panyakèt nèka ma' kadhâ terros, Bu. Allah. Ma' kadhâ pas terros saènga' nèka, subhanallah, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan adu'a, moghâ-moghâ panyakèt sè bâdâ nyamana è sa'at arè mangkèn, è sa'at zaman mangkèn, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èangkatta bân èpaèlanga dhâri bhumè nèka. Amin, Allahumma. Sè nomer sèttong, can sè ghi' bhuru, anapa mè' Pak Kusnadi jhâng-ajhâng ngabâdâ'aghi acara? Dhinèng biayana ngabâdâ'aghi acara nèka sanget besar, sanget rajâ, luar biasa. Pentas mapan, sèya. Ghi' bâdâ kampus rèya. Hadra apa kampus? Oh, hadra. Tarèng ngongkos kèya hadra. Syutingan, wah, ta' cokop sèttong rèya. Duh, gawat rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Son, wuh, nyaman son. Arèya mon pangajiân, ngangghuy rèya la. Anèka cokop bânnya' biaya yang dikeluarkan sareng Pak Kusnadi sakeluarga, kèng abâ' can Pak Kusnadi sakeluarga, cè' terrona mabhunga'a, cè' terrona majembhârâ, cè' terrona nyalamettaghina rèng seppo sè bâdâ è alam. Karna Pak Kusnadi aghâdhuwi kayakinan è sa'at malem mangkèn, ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon karo engko', mon karo engko', can Pak Kusnadi bân Bu Kusnadi jembhâr. Mon karo engko', can Pak Kusnadi sakeluarga bhunga. Èparèng kabhângghâ'ân bi' Ghustè Allah, èparèngè kajembhârân bi' Ghustè Allah. Lu, engko' ta' rèng andi' rèng seppo bâdâ è alam kobhur, terro èpabhunga'a, terro èpajembhârâ sareng Pak Kusnadi, jembhâr bân bhunga nèka bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mon kaangghuy orèng sè ampon sobung omor nèka bâdâ tello'. Bâdâ, napana bâdâ tello'? Masalah. Polè, polè, polè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kaulâ bân sampèyan mon majembhârâ rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sè ampon bâdâ è alam kobhur, Bu. Mon terro mabhunga'a majembhârâ ka rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur, nèka tello' macem sè èkabhângghâ bân rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi napa bhunten? Pon, sè nomer sèttong, bhunga, pèrak, jembhâr rèng seppo sè pon bâdâ è alam kobhur kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan mon narèma dhâri potona sè bâdâ è alam dhunnya tello' macem. Tello', sèttong mon narèma sadhâka. Allah. Nomer duwâ', mon narèma bâcaan Al-Qur'an dhâri potona, Bu. Nomer tello', mon narèma andi' bâgiyân kapastèyan dhâri Ghustè Allah, kaulâ bân panjhennengngan rèng seppo, kaulâ bân panjhennengngan bisa narèma du'a dhâri na' poto kalabân du'a nyo'onnaghi seppo. Anèka bhunga orèng seppo sè ampon bâdâ è alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna è sa'at malem mangkèn, Bu Suri, apa, Parti. Bu Suri Parti nèka è sa'at malem mangkèn laèn alam, Bu, kaulâ bân panjhennengngan. Mon ghi' bâdâ è alam dhunnya akadhiyâ Bu Suri, mon ghi' bâdâ è alam dhunnya rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan sè èkabhângghâ bânnè sadhâka, bânnè bâcaan Al-Qur'an, bân bânnè du'a kalabân nyo'onnaghi sapora ka Ghustè Allah, tapè malem mangkèn karo coma tello' sè èkabhângghâ rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan, terutama almarhumah Bu Suri. È sa'at malem mangkèn bhunga luar biasa, tapè mon bisa kaluwargana aberri' tello' macem. Sènga' kaulâ bân panjhennengngan nèka padâ aghâdhuwin rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur, èngghi napa bhunten? Aghâdhuwi bângaseppo bân tarètan bhâlâ na' poto sabhârâng, è sa'at malem mangkèn ghânèka padâ ju-lonjuwân, padâ ajhângngo, jhâ' sakènga dhugghâ ka kaulâ bân panjhennengngan, ibu bapa' sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sè nomer sèttong, napa sè èarep orèng kobhur? Sadhâka dhâri na' poto kaulâ bân panjhennengngan. È sa'at malem mangkèn dhâri bhungana Bu Parti, Pak. Dhâri bhungana, dhâri bhângghâna Bu Suri. Ah, Bu Parti, Bu Suri. Inna. Dhâri bhungana, dhâri bânggana Bu' Parti atabâ Bu' Suri è sa'at malem mangkèn, subhanallah, pèrak lowar biyasa, Bu'. Karna ana' sè anyama Kusnadi nèka pon makalowar sadhâka, acem-macem sadhâka. Molaè dhâri aèng Pocari Sweat. Bâdâ. Aèng Fanta, bâdâ. Èberri' Fanta sampèyan. Bâ karongko, kan? Aèng jhâi, yâ kèng ta' ongghâ. Jhâ' ongghâ nyaman kèya rowa. Bidhâng, bâdâ. Wa'-buwâ'ân, woh, cem-macem wa'-buwâ'ân, Bu', mon ta' parcajâ, entar kakè. Cem-macem wa'-buwâ'ân, subhanallah, salagghu ngadhebbhin beberapa tatangghâ, beberapa tarètan, orèng-orèng sè entar èberri' dhâ'âr, èberri' berkat, subhanallah, ghânjhârânna nèka sadhâjâ bhâkal èpadâpa' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn almarhumah Bu' Suri otabâ Bu' Parti, bah, posang kakè nè. Mangkèn Bu' Suri otabâ Bu' Parti ènom nè. È sa'at malem mangkèn sella', Bu'. Sella' bân beberapa macem dhâ'ârân, subhanallah, lowar biyasa. Sèngghâ è sa'at malem mangkèn ta' sempat palèman Bu' Suri nèka, Bu'. Palèman, ta'? Bâjâ-bâjâ mon molè kana' konyèm pangakadâ' kana'. Bu' Suri, Bu' Parti nèka sa'at malem mangkèn dhâri bhunga dâlâ ta' mèkkèrè molèya. Adhu, jhâ' bâdâ pangajiyân ta' molè. Jhâ' bâdâ pangajiyân apolong tatangghâ Bu' Suri sa'at malem mangkèn ta' molè. Anapa mè' ta' molè? Karna Bu' Suri è sa'at malem mangkèn cokop bahagia, cokop bangga. Beberapa ghânjhârân sè ampon lastarè èlaksana'aghi sareng Bapa' Kusnadi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa' kabbhi. Subhanallah. Amin, Allahumma. Parcajâ? Parcajâ napa bhunten? Mon ta' parcajâ, ngoddhiyaghi. Bânnya' mon korèng la parcajâ, pola kakè ta' parcajâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu' Suri è sa'at malem mangkèn dâlâ ta' sempat palèmana, Bu', dhâri bangga, bhunga lowar biyasa, bhâreng bi' Allah la èberri'in bhâreng. Napa sè abhârengngin Bu' Suri? Bu' Suri è sa'at malem mangkèn beberapa ghânjhârân sè ampon lastarè èpadâpa' sareng kaluwarga, khusus molaè ghellâ', molaè malemma sampè' ghellâ' bân sampè' mangkèn, subhanallah, èpadhâddhi bhâreng sareng Allah Subhanahu, èpadhâddhi lama' kasor bân sapacemma. Nèka Bu' Suri nèka ta' sempat mangkèn nèka palèman ka alam dhunnya lantaran ampon la rèpot kalabân ghânjhârân sè èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu. "Yatazawaru ba'duhum ila ba'din," ca'èpon olama, Bu', kapan orèng sè ampon bâdâ è alam kobhur nèka narèma beberapa hadiah sadaqah, beberapa hadiah sè laèn sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa' ka orèng sè ampon ètojjhu. È sa'at malem mangkèn pas tatangghâ mabârâ' kobhurân sè dibârâ'na entar ka Bu' Suri. Kobhurân sè di tèmor pas entar dâ' tèmor. Sè dâri lao' pas entar ka Bu' Suri, sè dâri bârâ' entar ka Bu' Suri. Subhanallah, atanya ka Bu' Suri, "Apa jârèya rèya, kowa?" Pak Suri matè nèka. Ah, iyâ, nyaman, nyaman. Bi' Pa' Suri apa jârèya, wah? Apa jhâ' rèng aèng rèya Pocari Sweat? Apa wet, wet, wet? Apa jhâ' rèng ko' ta' tao? Subhanallah, dhing la èbukka' bi' Bu Suri pas ta' èkennèng. È dimma bâdâ Bu Suri mokka' dhibi'? Dolim rèya. Èberri' Pocari Sweat tapè pahit adâ'. Jhâ' Bu Suri è dâlem kobhur rèpot. Èabâsaghi karo bi' Bu Suri, ngarapa ko' anyamanna jhâ' ngènoma wes wet, wet, wet rèya. Kèng karo jhâ' rèng ta' nèng bukka' iyâ la torot. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Arèya apa jârèya sè ramè rajâ aèng Fanta? Kèng bâdâ è bâbâ aèng Fantana. Bâdâ bhiddhâng rè bâdâ. Iyâ ko' polana abit ta' ngènom bhiddhâng, èko can Pa' Suri. Alhamdulillah, iyâ torot makè ta' ngènom. È dâlem kobhur nèka, Bu, mon narèma kajembhârân kabhunga'an dâri Ghustè Allah lèbât na' potona sè pon bâdâ è alam dhunnya lebbi bangga, lebbi bhunga, lebbi jembhâr daripada kajembhârân Bu Suri, kajembhârân Pa' Suri sè bâdâ neng è alam dhunnya. Jembhâr luar biasa, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng tèghâl, makè la jembhâr luar biasa, tèghâl kaulâ bân panjhennengngan kayakinan pastè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèghâl kaulâ bân sampèyan mandhâr ta' dhuli ru-kaburu ta' ènggi, Bu? Tèghâl jhâ' ru-kaburu, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâka, Bu. Kaulâ bân sampèyan sabâgâi poto kan ènadinaè bân rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur. Ènggi napa bhunten? Èdinaè roma, bhender. Èdinaè pakarangan, essèna bâdâ ghedhâng, bâdâ ghedhâng, bâdâ tebbhu, bâdâ pohong. Wah, rèng sabhârâng macem èdina bân rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur, rèng seppo malem mangkèn, rèng seppo è sa'at malem mangkèn nèka nèka ngabhutowaghi bâbârâmpa sè èdina rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur ka kaulâ bân panjhennengngan. Dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy manyikapi, tolong, makè la ta' parlo macem enga' nèka lajâna, tolong sè penting asadhâka, mon bâdâ ghedhâng, Bu, jhâ' jhuwâl kabbhi. Jhâ' jhuwâl kabbhi. Ènggi napa bhunten? Abâriyâ ta' èbhântaè sakalè, kana'. Ya, adhu. Kènèng nang ghâllu marèn-marèn. Kaulâ bân panjhennengngan para ibu sè bâdân kaulâ amolja'aghi nèka dhâddhi kaghântèn. Dhâddhi kaghântèn rèng seppo sè ampon èdinaè bâbârâmpa macem harta, ènggi napa bhender? Ènggi napa bhunten? Sènga' mon èdinaè harta benda. Sènga' mon èdinaè harta benda sè aropa'aghi pakarangan bân samacemma, dâ' remma sè kèra abâ' nyèkapèn kaangghuy rèng seppo sè ananta dinan, ghânèka sèkapèn mon bâdâ ghedhâng, mon tadâ' ghedhâng ghânèka pakarangnga tamennè, saompama dhing la rajâ èghi jhuwâl mon polana kèng karo jhuwâl saparo. Allahumma shalli ala Muhammad. Makè la pajuwâ kabbhi tèghâl, jhâ' jhuwâl kabbhi. Jhuwâl saparo, Bu, carana. Napa? Karna kaulâ bân sampèyan ghânèka èdinaè bâbârâmpa harta aropa'aghi pakarangan sè nombuwâghi ghedhâng. Ghânèka ghedhâng tombuna dâri Ghustè Allah bân barokah nèka dâri ahli kobhur. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu enga' ka rèng seppo sè bâdâ è alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka mon terro barokah hasèl tatanè dâri kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy alaksana'aghi nan-dinan dâri rèng seppo sè ampon bâdâ è alam. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi tor sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, kaulâ carèta, Bu. Sadhâka nèka lo'-molo'. Ta' nampèk sè kèyaè otabâ ta' nampèk habaib, ustad bân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka padâ, Bu. Dâremma, mon asadhâka kaangghuy rèng seppo padâ cerrè'. Cerrè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bân sampèyan nèka padâ, Bu. Èman mon ngabâssaghi pèssè lowar biyasa, èngghi napa bhunten? Mon andi' pèssè pas kèng èlatènè ètampè. Marè ètampè dâri tako' èlang dâlâ ètalèn obu'. Ètalèn obu' dâri tako' èkèco' tuyul. Mon parlo pas ghi' èberri', tamanco' la ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè mon kantos sobung ta' èngghi, Bu, amin, Allahumma. La ollè kaulâ bân sampèyan èman kèng karo coma sabâgiyân dâri harta benda sè èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan nèka sadhâkaèn kaangghuy rèng seppo sè ampon bâdâ è alam. Tapè kaulâ bân sampèyan nèka è sa'at malem mangkèn kodhu mangakui jhâ' mon abâ' nèka cerrè', Bu. Sanèka, Bu. Kaulâ ri'-bâri'en nèka entar ka Jember beserta keluarga. Sè nyetir ana'. Kaulâ nanang è samping kiri. Binè, ana' tello', èghibâ kabbhi. Berangkat ka Jember, ta' rèng pas karo mècè' HP èabâssaghi bân kaulâ è budi. È budi karo rèpot, HP, HP. Dhâddhi kaulâ ta' latèn langsung ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pas sanèka kaulâ langsung Al-Fatihah, maca Yasin. Adâ' pas totop kabbhi HP, tompes kakè. Adhu, pokon mangkèn HP luar biasa. Pon. Dhing pon seddheng dâpa' ka sèttong tempat, nèka dâ' tèmor, Bu. Dâpa' ka sèttong tempat, daerah Bangsal nèka, pon. Nèka pas bâdâ rèng narè' amal. Seddheng marè maca Yasin, narè' amal. Kaulâ ajhellu ka essa'na jas nèka, Bu. La ta' anu napa, ta' bâs-ngabâs. Èncan kaulâ jhâ' rèng asadhâka'a, la. Dhing ètajhâ' bân kaulâ ta' rèng teppa' ka atosan. Teppa' ka atosan. Teppa' ka atosan. Ètajhâ' bân kaulâ teppa' ka atosan, ya Allah. Dhâddhi kèyaè rè padâ cerrè' ko' bi' kaulâ. Adâ'-adâ' sapana, Jo. Mon ka urusan pèssè. Akhèrra polana teppa' ka satos bâk lai-pellai. Aghâmbhâr Soekarno-Hatta. Arè sè macellepan rèng binè'. Maghi ges-gres-ges mampot. Adâ' cap ta' osa kerrèk. Èpaghâdâlem polè bi' kaulâ. Nyarè polè kaulâ. Ta' rèng teppa' ka sèkettan dhing èangka'. 50, jhâ'. Èpaghâdâlem polè. Haram èpaghâdâlem polè. Ya Allah, arèya cerrè'en kaulâ bân sampèyan nèka, Bu. Ngala' polè teppa' ka 20, subhanallah, kadhâ' rajâ ghâllu. Èpaghâdâlem polè, Pak. Adhu, macem-macem èssèna sajâsan kaulâ. Dhing abit èghâ-ghâghâ. Ta' rèng bâdâ pelkot cè' lèca'an, Pak. Apelkot lèca', èkala' bân ghulâ. Lha, mon rè teppa' èka bân ghulâ. Dâpa' èjhuluwaghi bân ghulâ sampattaghi, ta' teppa' ka 1000 rupiah. Ya Allah. Arèya manossa can ghulâ. Èngghi napa bhunten? Sedangkan sedekah, sedangkan sedekah dâri kaulâ bân panjhennengngan sè ènilai bi' Ghustè Allah nèka bânnè ikhlas, Pak. Èngghi napa bhunten? Memang pacèn ikhlas nèka lebbi utama daripada kalakowan-kalakowan yang lain. Coman sè palèng penting nèka aberri' kaulâ bân panjhennengngan. Tèghâl. Mon bisa jhâ' lè-tolè, Pak. Mon bisa tèghâl jhâ' ken-rèken, Bu. Masalah sadaka nèka kaangghuy rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur. Mon 100 sè èsadakaè na' poto kaulâ bân panjhennengngan dâpa' 100 ka rèng seppo sè bâdâ è alam. Mon 50 dâpa' 50, iyâ mon 1000, alhamdulillah, ada-ada rèng towa, Ka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dhing pon dâpa' ka bangsal masjid ka' arowa, Bu. Marè maca Yasin kaulâ dâri compo', maca Yasin. Sadaka pon la karo 1000 jârèya èyantallaghi. Dhing dâpa' ka lampu mèra, neng-enneng, motor neng-enneng, pas bâdâ rèng lèbât, binè', Pak. Dâri dâdâ nyabbrang ka lao'. Kèng bânnè nyaè, kan. Rèng binè' nèka ta' akodhungan, akalambhiyân cèkkèng. Kaosan cèkkèng karo. Pas karo coman arrokan, subhanallah, lèbât è adâ'na montor kaulâ, Pak. Jhâ' rèng motor neng-enneng lèbât è adâ'na montor neng-enneng, subhanallah, èabâs bân kaulâ. Bân jhâ' arapa, kana'? Iyâ, mangkana ta' èabâs, sadhâjâ. Pas can ana' ngoca', "Èlang ghânjhârânna maca Yasin ghi' bhuru karo bhâi, kowa." Maca Yasin ghi' bhuru so'-mahoso', Bâ. Adâ' semangat maca Yasin. Iyâ, tadâ', na, tadâ' sakalè pas bhâi, kowa. Subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadaka anèka palèng èarep kaulâ bân panjhennengngan bân rèng seppo, karna dhâddhi kabhângghâ'ân, kabhunga'an rèng seppo sè ampon bâdâ è alam. Mon mangkèn Bu Suri Parti ngalamin beberapa kasossa'an, macem kasossa'an, kasossa'an sè bâdâ è alam kobhur nèka ta' bisa èèlangngaghi kalabân abâ' dhibi', kecuali èèlangngaghi kalabân kaluwarga sè bâdâ è alam. Lho, mon pacèn lakar rèng seppo nèka teppa'na bhângghâ, napa pas parcoma kaulâ bân sampèyan asadaka? Bhunten, Pak. Mon pon la sajân bânnya', sajân bânnya' kabhângghâ'ân sè èparèngaghi ka rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur, sajân bânnya' duwâ kaangghuy kaulâ bân sampèyan sè bâdâ è alam dhunnya. Dâ' remma duwâna rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan? Duwâ', Pak. Rèng seppo ka kaulâ bân sampèyan nèka adu'a duwâ'. Nomer sèttong, Allahumma absyir man nawwara qabrana. Ya Allah, pabhunga'aghi, Ghustè, pabhângghâ'aghi, Ghustè, pajembhârrâghi na' poto abdhina, Ghustè, manto abdhina, bân sadhâjâ tan-tarètan sè nolongè, sè matèra' ka kobhurân abdhina, ya Allah. Nomer sèttong. Nomer duwâ', Allahummaghfir dzunubahum, sapora'aghi dhusana rèng, napa, na' poto kaulâ sareng para bhâlâ-bhâlâ tatangghâ sè nolongè, sè matèra' ka kobhurân abdhina, ya Allah. Nèka duwâna rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur, mon salalu èpajembhâr bân na' poto sè bâdâ è alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Tung. Para rabu sadhâjâ, para seppo sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer duwâ', sè mabhunga ka rèng seppo sè abâdâ è alam kobhur nèka bâcaan Al-Qur'anul Karim. Bâcaan apa, Bu? Bâcaan apa, Bu? Subhanallah. Bâcaan Al-Qur'an nèka bânnè karo Yasin, bânnè karo macem-macem ayat, segala macem ayat, nèka pastè masalamet pantanto kaulâ bân panjhennengngan ngèrèm kabhângghâ'ân ka rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur kalabân bâcaan-bâcaan na' poto kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ è alam dhunnya kalabân maos. Allahumma shalli ala Muhammad. Tantona kaulâ bân panjhennengngan para rabu, Para bapa', para ibu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tolong, Pa'. Mon polana kaulâ bân sampèyan nèka kan keluarga besar NU sadhâjâ, ta' èngghi, Pa'? NU napa bhunten? NU napa bhunten? Mon keluarga besar NU, Nahdlatul Ulama, anèka ampon abiyasa'aghin è dhâlem keluarga kaangghuy membaca doa, membaca Al-Qur'an, asadaqah nèka ampon lalampana dhâri para ulama, dhâri para kiyai sè noronnaghin NU, Nahdlatul Ulama. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan anèka maca Al-Qur'an, maca sorat-sorat Yasin bân sorat-sorat laènna, ghânèka sangat manfaat ka rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan. È sa'at malem mangkèn, kèrèman-kèrèman, beberapa kèrèman bacaan-bacaan Al-Qur'an èpadâpa' kabbhi ka almarhum Abu Suri bân sadhâjâ keluarga kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Ya, mon cè' sengkana, Bu. Mon cè' sengkana para bapa' sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, èngghi maca Qur'an. Maca Qur'an nèka bânnè pas maca Yasin, bânnè pas maca sorat-sorat sè tertentu. Kaulâ bân panjhennengngan makè walaupun maca saayat dhâri Al-Qur'an nèka maso', pon. Dâremma, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Ampon ambu. Sanèka cokop ghânèka, Pak. Yasin nèka dua huruf, satu huruf 10. Mon dua huruf 20, èkèrèmmaghin ka rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur. Yasin, arè dingeppa'. Marè sanèka jhâlân sampèyan. "Wal Qur'anil Hakim," dinembu' rèya. "Innaka laminal mursalin." Wuh, pastè marè nèka pas bâdâ tamoy, bâdâ kalakowan-kalakowan sè lebbi penting. Dhigghâl ta' ponapa, kaulâ bân panjhennengngan sè penting maca saayat dhâri Al-Qur'an sè pon èkèrèmmaghin ka rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur. Nèser rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan anèka lok-cellokan ka kaulâ bân panjhennengngan sèyang bân malem. Mon pacèn lakar kaulâ bân panjhennengngan tadâ' beberapa sadhâka pacèn lakar cerrè' enga' sè ghellâ'. Bacaan Al-Qur'an bhâi, dâ' remma sè kèra abâ' rutin tiap hari, tiap malam. Sènga' jhâ' sampè' kaloppaèn maos Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nèka hasèl, Bu. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin, ghu-lagghu maca qulhu, lem-bân-abân maca qulhu, lem-malem maca qulhu, tèdungnga maca qulhu, niyat èkèrèmmaghin ka rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur, hasèl jembhâr rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur. Amin. Allahumma. Terros, sè nomer tello', sè majembhâr ka rèng seppo sè pon bâdâ è alam kobhur nèka du'a dhâri kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy nyo'onnaghi sapora ka rèng seppo sè ampon bâdâ è alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Asadhâka'a kaulâ bân sampèyan èman. Maca Qur'an la ta' jhâpo'. Sadhâka kaulâ bân sampèyan la cerrè'. Ta' èngghi, Bu? Èngghi ongghu sanèka. Maos Qur'an, iyâ la kaloppaèn malolo. Sènga' sè nomer tello' nèka, Bu. Karna karocoman tello' sè majembhâr ka rèng seppo sè kaulâ bân panjhennengngan, terutama ka almarhum Abu Suri sa'at malem mangkèn, dâ' remma sè kèra'a tello' nèka, sè nomer tello' kana kaulâ bân panjhennengngan sempattaghin, dâ' remma mon marè abhâjâng. Marè abhâjâng. Masalah. Dua, jâ' pola bâdâ sè nora, kenapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâka kaulâ bân panjhennengngan pon la mennowè è sa'at malem mangkèn Bapa' Kusnadi sakaluwarga. Bâcaan Al-Qur'an tekka' Pa' Kusnadi ta' maca dhibi'. Ngabâdâ'aghin bâcaan Al-Qur'an, ngonjhâng bhâlâ tatangghâ, ngonjhâng para kèyaè, mungkin molaè ghellâ'. È sa'at malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan tolong jhâ' kaloppaèn adu'aaghi kaangghuy nyo'on sapora'aghi, kaangghuy nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna dhâbuna Rasulullah, kanèserrèn rèng seppona bâ'na kabbhi, dhâbuna Rasulullah, kalabân tello' macem, sè nomer sèttong sadaka, sè nomer duwâ' bâcaan Al-Qur'an. Mon ta' sempat asadaka, ta' sempat baca Al-Qur'an, kaulâ bân panjhennengngan èso'on sè nomer tello', dâ' remma sè kèra abâ', adu'aaghi nyo'onnaghi sapora. Kadhi ponapa carana sanèka, Pa'? Mon marè abhâjâng, kaulâ bân sampèyan jhâ' endher pelkot. Jhâ' endher napa? Jhâ' endher obâ pelkot è soko nèka. Jhâ' endher obâ. Ya, kok tèla ada iyâ, rè. Bânnya' pong-pong nemmo kèyaè Latèn, rè, ya. La, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum, assalamualaikum. La, mon marè assalamualaikum, assalamualaikum, aghânèka bâkto istijabah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona sè pènta sapora dâ' sanèka. Mènta'aghi sapora rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur, enga' nèka. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama, apal kabbhi, apal kabbhi. Polè, polè, polè. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Bagus. Buh, bagus. Ah, mon kaangghuy rèng seppo rèya. Bah, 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 sanèka, Bah. Sanèka, Bah. Kor sampèyan jhâ' obâ sèlana, Bah. Marè abhâjâng, abâssaghi, Bah. Bah, abâssaghi. Sanèka sampèyan. Ya Allah. Kan ta' tao ngoca' ya Allah ta' ghi, Bah. Ya Allah. Abdhina nyo'ona sapora, ya Allah. Bân nyo'ona sapora'aghin dhusa-dhusana rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Cokop, pon, Bu. Ya, kèng jhâ' ngoca' cokop. Kèng karo engko' sè ngoca' cokop. Amin. Allahumma. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Coma, Bah, mon ca' Madhurâ, mon ca' Madhurâ, Bah, kodhu bâdâ langghâna. Nomer sèttong kodhu maca bismillah. Nomer duwâ' kodhu maca alhamdulillah. Kan onèng ta' ghi, Bah? Maca napa, Bah? Alhamdulillah. Nomer tello', Bah, maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad, sanèka, Bah. Sallallahu ala Muhammad. Bagus. Lah, marè sanèka pas angka' tanang duwâ' nèka bi' panjhennengngan, Bah. Ya Allah, engko' nyo'ona sapora, ya Allah. Mon pajhân ta' abhâsa padâ. Engko' nyo'ona sapora ka kakè, ya Allah. Engko' molaè ghi' bân parabâna harap, sara, Allah. Meller ko' lambâ' luar biasa. Engko' mon ghi' bân parabâna iyâ ta' rèng satèya, Allah. La ta' patè bâdâ alèrèk. Mon sabbhân ghi' bân parabâna kabbhi merrè. Sapora'aghi, ya Allah. Tang dhusa rè sapora'aghi, ya Allah. Sanèka, Bu. Bân sapora. Bân sapora'aghi, ya Allah, dhusa-dhusana rèng seppo sèngko', ya Allah. Amin. Sanèka, Bu, mon sampèyan rutin tiap-tiap marè asholat, kaulâ bân panjhennengngan rutin, pastè èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu. Rèng seppo sè bâkto ghânèka èadhâb bân Ghustè Allah, rèng seppo sè ta' nemmo èra bâdâ è alam kobhur, kalabân sèksa-sèksa sè cem-macem bâdâ è alam kobhur, sabâb ghânèka èdu'aaghi bân panjhennengngan, ghânèka pas èentas bi' Ghustè Allah, èpabebas sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Dhâddhi sè èkabhângghâ, sè èkabhunga rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan, mon ampon bâdâ è alam kobhur nèka bâdâ sèttong, Nomer duwâ', bâcaan Al-Qur. Sè nomer tello', bâcaan Astaghfirullahal azim li wa li walidayya warhamhuma kama sakalèyan pon ta' ponapa saarè samalem. Napa polè lèma kalè, mon èrot-torot ghâllu kaulâ bân panjhennengngan pastè èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ'. Jumlah kana. Sè nomer duwâ', kaulâ bân sampèyan bisa mengambil hikmah, bisa mengambil, napa, manfaat dari acara sè bâ' èlaksana'aghi saat malem mangkèn 1000 hari nèka. Napa hikmatta? Ibtigha'an lil barokah, kèng kaulâ bân sampèyan cè' terrona barokana rèng Kaulâ bisa sapanèka nèka, Bu. Kaulâ bisa sapanèka negghu' mik enga' nèka, Pak. Kaulâ bisa negghu' mik, bisa èkoca' Al-Mukarram Kiai Haji Khadirullah, sabhârângnga pon. Nèka barokana rèng mon ta' kèng barokana rèng seppo, makè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa terjadi enga' nèka macemma sangat molja sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangkèng karna barokana rèng seppo, du. Masya Allah, sènga' kaulâ bân panjhennengngan jhâ' dhâddhi kacang loppa ka kulitnya, jhâ' dhâddhi kacang loppa ka kolè'en kaulâ bân panjhennengngan. Kènga'è ghuru sè morok kaulâ bân panjhennengngan, kènga'è rèng seppo sè ngalaèrraghi kaulâ bân panjhennengngan, sè marajâ bân sè maonèng ka Ghustè Allah. Aghânèka kènga'è, Bu, mon pacèn lakar ta' enga' ka enga' ghânèka, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' arep bâdâ è alam dhunnya, bâdâ è alam akhèrat, ta' katemmo bi' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' katemmo bi' Kanjeng Nabi, tanto kaulâ bân panjhennengngan katemmo kalabân adzâb Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Barokah dhâri acara è sa'at malem mangkèn sè èbâdâ'aghin 1000 hari sareng Bapa' Kusnadi. È sa'at malem mangkèn biaya cokop rajâ luar biasa. Èngghi napa bhunten? Wuh, salon nèka bârâmpa tarop sabhârâng macem pentas luar biasa. Sangon kiyaèn bhârâng pa bârâmpa rèya. Bân jhâ' pakala ka salonna, kana'. Bâ salonna mon 2 juta, ya, iyâ, kana'. Ngara salon dâ, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. La nèka arep barokana dhâri acara è sa'at malem mangkèn nèka sampèyan makalowar Pa' Kusnadi, tantona barokah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâkal èpatoron, barokah dhâri barokana rèng seppo sè bhâkal èkaollè kaulâ bân panjhennengngan jhughân Pa' Kusnadi sakaluwarga. Moghâ-moghâ saka'dinto. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Sè nomer tello', tadzkiron lil ahya, kèng maènga' ka orèng sè kèng maènga' ka orèng sè kèng maènga' ka kaulâ bân sampèyan, teggessa orèng sè odi' bâdâ neng è alam 1000 arè nèka bânnè kaulâ, bânnè kaangghuy almarhumah Bu Suri malolo, Pa'. Makè kaangghuy bu-bu laèn rè padâ nèka, Bu sèra nèka. Ten, ten, ta' nyebbhut, ta' nyebbhut. Makè bu-embu' sè laèn nèka padâ. Enga' nèka jhughân, Bu, kaulâ bân sampèyan. Bapa'-bapa' kaulâ bân panjhennengngan, para bapa', para ibu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka bânnè maènga' ka pasèra, Bu. Kalabân bâdâna acara 1000 hari, kèng maènga' ka kaulâ bân sampèyan, èsoro jhâ' nang-tennang, èsoro jhâ' man-nyaman, èsoro jhâ' kèr-mèkkèr urusan dhunnya malolo, pèkkèr urusan roma bâdâ è ajunanèpon Allah Subhanahu. Bânnya' mangkèn roma, urusan roma dhunnya sè èbângon luar biasa, kèng urusan bângonan roma sè bâdâ è alam kobhur èkaloppa. Dimma bâdâ rèng abângon kobhurân? Bâdâ rèng abângon kobhurân, subhanallah. La, kaulâ bân panjhennengngan mon pacèn lakar terro roma sè pacèn mewah, ongghu-ongghu mèwah è ajunan Allah, nèka tata molaè mangkèn dâ' remma parsiyapan-parsiyapan kaangghuy ngennengngè roma sè molja, èngghi ka'dinto ibadah ka Ghustè Allah Subhanahu. Teggessa solat sè lèma bâkto lakonè kalabân jhâ' ta' pasamporna bâca, èbâca kabbhi napa bhunten? Dhu, èngghi, èngghi, èngghiyan. Sampèyan, mon mabhâjâng Isya, saompama usolli fardhal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, pasamporna, Bu. Sampornana kadhi ponapa, Kèyaè? Bâca kabbhi bâcaan-bâcaan sè lakar ètuntun sareng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tanang sè kangan nekkem ka paghellângan tanang sè kacèr. Sabâ'na tanang nèka sabâ' è talempon atè, Bu. È attassa tabu', è bâbâna dâdâ. Jhâ' bhâsa nèka. Allah. Jhâ' kopolan segghut nèngalè mènè' binè' ra ghâllu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pabhender. Allahu Akbar. Nah, tèngghâl jhâ' ru-kaburu. Mon masalah khoso' nèka padâ ta' khoso'an, Pak. Kaulâ bân sampèyan padâ ta' khoso' kabbhi, Bu. Èngghi napa bhunten? Iyâ, ngako dâ' iyâ. Padâ ta' khoso'an rèya. Dhu, dâ' remma mon sè ngakowa khoso' jhâ' rèng makè kaulâ padâ onèng palangghârna khoso' dâ' remma. Kèng karo coma dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan ta' khoso'. Sè penting abâ' ngadhep ka Ghustè Allah. Ngadhep ka Ghustè Allah. Nèka. Sabâ'. Allahu Akbar. Jhâ' rèng pamèrèng, Bu. Kadhâng bâdâ ngabhâjâng, "Allahu Akbar." Jhâ' ollè dimma jiyâ kana'? Empon, Bu, nèka palangghârna, Bu. Sabâ' tanang sè kangan ka paghellângnga sè kacèr, tekkeddhâghin bâdâ talempon atè, pas karo coma sè kacèr bi' para ulama, bi' para kèyaè nè pakon tekkeddhâghin ka, napa ka bâbâna roso' sè kacèr sakonè' karo, Bu. Nah, sanèka, Bu, nè pas sanèka. Sanèka lho, pagghun nèka posisi kanto, nèka tekkeddhâghi sakonè'. Tes. Ah, arapa sabâb ma' nekket roso' sè kacèr? Karna cèthagghâ atè kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè kacèr. Mon cèthag nèka tekket kan ta' patè ajhâr-ghâlâjhâr, pana. Abu jhâ' rèng-rèng sabhârâng, subhanallah, sè kaèlangan sabhârâng, pokokna sabellunna mading la dâpa', bâ' ghu ta' rèng pas bâdâ yano, bâdâ yâ jokong ghuna. Bah. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, terros dhing pon marè sapanèka, bâca kabira walhamdulillahi, pon, kaulâ bân panjhennengngan maca pabhâghus, maca bismillahirrahmanirrahim, soratan iyâ jhâ' ngala' jhâng-lanjhâng, qul huwallahu ahad nèka padâ pon. Lagi, Bu, ghi, sènga' kaulâ bân panjhennengngan marè atakbir, bâca rasa sokkor ka Ghustè Allah, kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Kèng mon apal, iyâ mon ta' apal, jhâ' ca'-bâca'an. Udah padâ emma kana. Jhâ' rèng ta' apal kèyaè. Yâ apal-apal la bâlâ. Kabira walhamdulillahi katsira. Ambu la. Mon kor apal jârèya la. Yâ mon kèng pal ma' ta' apal laèn. Pon. Bismillahirrahmanirrahim. Bâca sampè' waladdallin. Pas marè ghânèka qul huwallahu ahad. Marè sanèka pas aruku', Bu. Ah, aruku' nèka napa can tengnga? Mon tengnga kaulâ bân panjhennengngan ta' patè andi' panyakèt sèro paloros. Paloros, Bu, sanèka, Bu. Ah, paloros. Jhâ' engko' polana ghi' ta' andi' panyakèt, yâ, kana. Lah, mon sè pajhât andi' panyakèt, yâ, ngala' sanyamana. Allahu Akbar. Ah. Kor jhâ' terro aghiyâ kento, Bu. Nah, sanèka, pon. Sènè padâ, pon. Sami'allahu liman hamidah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibadah pabhâghus, ibadah pamapan, pakhusyuk dâ' Ghustè Allah, ngadhep ka Ghustè Allah Subhanahu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kaulâ bân panjhennengngan nèka sanget bhuto kaangghuy ètarèma bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn hadir ka ka'dinto acara, tantona bhâkal nyambiyâ tello' hikmat. Hikmat sè partama, kèng terro mabhunga'a ka rèng seppo sè ampon bâdâ è alam kobhur, rèng seppo almarhum Abu Suri, Parti, bân rèng seppo kaulâ bân panjhennengngan èpamèlo kabbhi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Terros sè nomer duwâ', kaulâ bân panjhennengngan kèng cè' terrona, karna kaulâ bân panjhennengngan mon kèng ta' ollè barokana rèng seppo, kaulâ bân panjhennengngan ta' enga' nèka, Bu. Subhanallah. Èngghi napa bhunten? Maka èkènga'è kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' lamon kaulâ bân panjhennengngan nèka bisa sapanèka, kèng ollèna barokana rèng seppo ahya, kèng acara sa'at malem mangkèn nèka maènga' ka kaulâ bân panjhennengngan malè ta' lako loppa malolo, kaulâ bân panjhennengngan nèka èberri' kasempatan bi' Ghustè Allah. Tolong kasempatan nèka ghâbây kasempatan istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila subulis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.